どうもありがとうございました。東大生の伊沢くんがついにこの家にやってきます。今回はちょっとあるドッキリを事前に前々から準備しておりまして、そのドッキリっていうのが、さすがの東大生もリスニング中に英語からいきなりフランス語に変わってたら気づかない説、イエーイ。はい、で今回のリスニングの読み手なんですけども、なんかスピーチコンテストで中学の時に何クラス1位、県で1位です。県で1位。おーおー、ちょっと言ったってよ、軽く自己紹介したってよ。ノイリンです。ちげえよ、輝きになってきたら。はい、じゃあちょっとですね、軽く音読練をやってもらいたいと思います。じゃあ僕が言います。僕がフランス語やったら勝ちます。当ててください。Long long ago in a certain place I live in a group of play in a group of play。 そこや、絶対そこや。さすがに分かりすぎるんで、ちょっと英語っぽいニュアンスで読もうか。英語っぽいの。 My name is Hammerhead Yazawa. My head is so great that I can hear this. The other day, I carried Koji Murufushi and Akian Gohon Chef Pond that causes trouble in a lot of villages. わかる。え、わかるよ。わかる。これ、うれった今。この中にフランスがあります。え、うそ。これちょっと一番最後の問題なんですけども、ほぼ半々ぐらい、ちょっと間に合いかな。これはどこがフランス語か、ちょっと皆さん聞いておいてください。いきます。はい、バタコは一応ファンケンスポーポス。はい、というわけで、準備万端なんでね、言った通り伊沢くんということで、伊沢くん、あんまり東大王って調子乗んなよ。磯野くんみたいな感じ。おーい伊沢、リスニングやろうぜ。はい、というわけで今回ですね、まあ、リスニング、はい、で勝負したいです。イエーイ。じゃあ、センターリスニングは何点？センターは英語満点です。あ、でもリスニング44点です。こっちもね、満点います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 、満点、今年の満点です。すごい、一緒だね。まあかなり多分ネタ要素が満載なんで、多分ね。はい、もう先に行っちゃうんだ。そんな感じで、はい、東大生ブッタウス。基本的には、脳にチャレンジくれるって感じだから、はい、はい、もしヤバかったらちょっと耳打ちで教えてくれる。ノイリン、わーお、わーお。きつい。それでは始めます。第1問。はい、 We sometimes say the probability of blah blah is milk. We can use not only milk but also the image of rich. For example, sauce, yogurt and sulfuric acid. In addition, if we say the probability of blah blah is water, which means the probability of blah blah is very low. And lastly, there is very unique case, nudism sometimes the probability of blah blah is dinosaur, because dinosaur's feet may be very sticky like milk or sauce. Question: how much correctly is the theory that Izawa is a lighthouse student? だから。そうだ。これは光だから光電効果を使えば解ける問題ですね。いや、聞こえないからさ、特にやっぱやめない。あれさっき無視されてあげる。The story is milk。違います。え？ The story って聞こえたからな。This story is like a water。water？ 正解。やったー！やったー！ウォールウォール。ああ、その説水、その濃厚じゃないってことね。ああ。次の問題いきます。 Yeah. I'll tell you the history of planes. In 1903, Wright brothers invented the plane. By the way, more than 30 million people come to Tokyo Disneyland shageni. By the way, Hajime Shacho has more than 6 million subscribers. By the way, about 2,200 chapters exist in Anpanman's Mond. Uh-huh. By the way, 7 billion people live on the earth.By the way, how many times did I say by the way? No, by the way, by the way, I dislike mini tonnet. By the way, ラクロスの原型になったスポーツの名前はバカだわい。そう、ほんま？ほんま、ほんま。A short suit is didn't
think? あの、1以上の出演数でお願いします。 6 times。 Ow! Ow! Get! Shit! Get! I'm first! You, you, you. あの、あ、次は結構時事やな内容なんで。問題です。はいはい、すいません。Long, long ago, in a certain place, in a very grown berry in a grown berry, the grandfather went to a mountain to change potential energy of a kibidango into physical energy. The grandfather studied circular motion around the region. Grandfather's kibidango rolled at high speed and even demons were struck and defeated by it. Thanks to the kibidango, people lived happily ever after. Question: why grandfather went to a mountain?Because Yama is very high, so potential energy is very, very hot. すごい。ちゃんと聞けてた人だ。いや、今のところ順調ですね。ですね、みたいに。写真でね。順調だから。次の問題いきます。伊沢君、君はリスニングの本質を見失っている。君は今、迷路にいるんだ。もう一人の僕。Good morning, ma'am. ああ、始まった。俺普通にボケてたのに。おう、コウイチ。オチ TV。コウイチ TV。タマちゃん is discovered in タマガワリバ。おう、テトラジマララテト。By the way, where is my sister? ユキ、she went to Fisher's house. Why? She went there to apologize because she battered the window. Really?You're very early to apologize too. Oh, Koichi, it rained today. It's Jian. So take the umbrella. After 30 minutes later. Ping pong. Excuse me, I am Koichi Rinu. Is there my sister Yukirin in your house? Sorry, mention a part about your maintenant. Question, what is Koichi's family name? フィッシャーとかしばらく出てきた気がするけど、ステマまで。あ、フィッシャーのうち。あと最後何を喋ってたのかもちょっとそうそう、なんか発音がよくわかんない。あー、バイドマカナウ。 What is Koichi's family name? 名字は何かってことね。うん、 By the way, my family name is Isono。それは磯野だろ。痛かった、ちなみに1個いいっすか。はい、あの、マスオさんの名字フグタってのありますけどね。もう負けはない。負けはないです。負けはない。いきます。はい、お願いします。はい、嫌な戦いになって。はい、すいません。もう唯一の持ちネタを潰されました。いきます。はい、お願いします。最終問題です。はい、全く一応パンケースポンポス。はい、お願いします。最終問題です。はい、バタコウエチオパンケースポンポスソロンコンセンデュアルモンデベ。バタコウエチオパンケースポンポスソロンコンセンデュアルモンデベ。She ranked second after Sari Yoshida, the category feminine to defend Honda Varia the Maftera. In the final match, Saori used the trap card Greedy Saori. Batako was very upset by Saori's card and transferred new Anpanman's face to her in spite of herself, restore Setomi in the boss mode. Question: how much Greedy Saori was? Imagine freely. Oh my god!グリーディーなこと、腐った練乳のことし。どうしますか。まるでいいんじゃない。まあ、まずいか。いやいやいや、まるでいいか。いやいや、もうちょっと粘ろう。でも、もう一回聞きたいな。はい、お願いします。はい、行きます。集中集中集中しろ。バタコウエチュパンケンセポーポソロンコンセンドレモンテベ。シーランクトセカンドアプテサオリヨシダドラカテゴリーフェミニンドゥサオリスカウトアンドトランスファーデニューアンパンマンスフェイスドゥハーインスパイトオブハーセフリストスタミングボスマン。あの、レスリングので、かいた汗を飲んで循環させるぐらい強欲。
大浴来てから消えてたここの、ここに来てから俺こういうのしてるご飯回答ちょっと変えてくれるみたいなんでご飯回答ちょっと書いてもいいですか。あ、いいですか。あ、僕のことそれで書くんです。え、ドッキリ、ドッキリ大成功。あれ、何の字ってあれ書き合ってたっけ今。二重間違ってた。違うよね、こっちからだよね。そんなことはどうでもいいんだよ。そんなことはどうでもいいんだよ。東大生、英語がフランス語に変わってて全く気づきません。イエーイ。ちょっと待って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 、俺なんか平和なドッキリだったね。だったね。東大生ってこんなもんね。ボナペティー。これはバレてないでしょ。バレてないですよ。バレてないですね。まあまあ、なんか一貫性のあるものだとは思ってない。いや、これはもうバレンティンですよ、俺は。まあ、最後のちゃんと呼んで、最後のちゃんと呼んであげてみ。ゆっくりゆっくり。最後とんでもないから。いきます。バタコ、エッチュ、ファンキー、エセボ、ポソロ、コセ、ドゥル、モンテベ、シーランクとセカンド、アフトゥサウリ、ヨシダ。ここ英語ね。ここ英語なんだね。で、こっから、ドラ、カテゴリー、フェミニン、デュ、ディフェ、ハンデ、バリエ、デュ、マフェシャラ。ああ、なるほど。マフェシャラね。で、こっから英語で、インドファイナルマッチ、サウリ、ユーサ、トラス。とりあえず。リディ、サウリ。バタコ was very upset by Sauri's call and transponding upon one's face to her in spite of herself. で、こっからフランス語で、リストア・セミニン・ボズモント。もう完全にフランス語やん。全部、全部じゃないや、半分ぐらいフランス語でした。で、伊沢さん、大学校なんなん？フランス語。ほら。あーおーい。所詮は東大生が大学で何も学んでません。いやー、その程度なんですね。いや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